ni jini takuk blaike khairok ma sinchaja Thaniel Debormani nukhungo phaikya ang phataro Dilli tongmani bagai jibi tongfru phano ba thimani dino ang sokpailiya miya aguliwo sokpaimani yagulo tini phaikya bungni kami mo Nobin Choudhury para na Nobin Choudhury para mo buma Thaniel ni bufayung mo bufa blai gorib borok kwrwi tongjao kam samuro khai chalai jao blaike khairokma sincha tini chini TISF ni ojama rokno tubui singoro phailaikya naithaikya parani borok rok bo phailaikya borok kok salaikya gothona tamungkha pungya chethorui ang khanaka chethorui sungka borok bo saka kisu documents bo thaikya bo blaike cherai kho tabugo madhyamik jora porimani bo sudu adino logi thangmani bona emon khe buka proper bini kuno treatment nungliya horo bono kaisa nogo khiklai tonikha ten dino bono Robert Bagano khiklai tonai rekha buma bosano naitugui mayangui kham khayi naitugui olo manmani porase bin treatment ni ব্যবস্থা khlaijago aboni bagi no Thaniel no kebo se muthangai narak malaya chaitok laina tama chini society bo motuyungane hne se wansugui maya omtino tabo gothi tongo omti crimes ingya bini nukhungni borok ano sao sar sengmoni justice nayo ang chaitok nai ang thana bo thanai Human Rights Commission of ang chithi rinai সম্ভব khai khana diji bai ang malaina ni chesta khainai o gothana no romoti sanai Thaniel ni nukhungni borok buma bufa bini bufayung bathar jagmani o kamini borok Nobin Choudhury kamini borok Thaniel thimani justice sano ang khoroksa luku bai chongjak MLA ongoi justice da rimano ang chaitok nai obono abuga ngoroni pore jeng thana bo thanai jeskhaifano kaham kai justice mannani tei jeng chaitok layana ang jotono no koinai khaganang maya ganang rokno chini Thaniel ni buma buhasang blaike kwrwi bigra samung khai chajao norok nogrok nukhona tin rok hamtaya kopla rok orono tongjao o nukhungono tongoi Thaniel thijaka buma songrokno yakare bufayung chongno yakare klangai thangka Thaniel ni kerang kothama Nobin Choudhury parao mol burum no sajagai tongane hoyto kebo pogoi thangane kintu buma bufale pogla Thaniel chini jotoni thanino khoroksa sungsani chatingui chungui tongthun naithotokayo sungsar bai aithor bai tuli dorni toni jakthon omono chung nayo Thaniel ni nukhungno jotono no kisa phaiye chuba phainani nukhungni borok phai malai phainani bagai ang jotono no koyo ang taitamo sanai bini nukhungno ani khairokma tai hamjakmana kare ang tini mungsai afare klangmaya borok kaham korong tongthun ani phone number klang thangka apode bipote borok ano call khaito ang borni phai nukhungo phai uram phai chuba phai manka kai ang bo khapang thogan osano ungsitu tini Nobin Choudhury parabo asa chani yagulo panak mane khoroksa pana romjaya bo bahai ma tang abono tabu ang thano thangai singnai social media wo to nokhorka o je bunai rok buthanai rok ni bongni mangpli nokhorka mung nokhorka kintu police tangi rom mayakho tamungoi obono kolok tamo conspiracy to obono no prothom police re kok samani pore no jeng saimanai tabe ma chaitongnai police no jeng pressure ma khainai lukurok no tei no jeng pressure khalainani ma chaitongnai ta